Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi, ɣer tedwilt-agi iswi n JSK, tadwilt Micro ouvert, tadwilt tajmaɛt n JSK, tadwilt akken wen-d-qqareɣ, asen-semma akken yeɛǧeb, akken yehwa, semmiwet-as akken yeɛǧeb ula d kunwi, d l'essentiel, nettemlil-d akka mkul ass, neɣ melmi waɛa, akken ad d-nawi isallen ɣef wayen icudden ar tudert-nneɣ dakini, di Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel, di tmura n berra, di tmurt n Lezzayer, anda yebɣu, anda nebɣu nili, nettuɣal-d s isallen-nneɣ, ad nsel fell-aneɣ, ad nsel fell-awen, u ad d-nawi isallen ɣef terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen n Leqbayel, la JSK, i nḥemmel, i ɣ-isduklen akk diɣen tamurt-nneɣ, tesdukkel-aɣ diɣen s les valeurs-ines, les valeurs teqbayli, les valeurs akken teẓram, d tid iṣeḥḥan, i yebnan f ṣṣeḥ, ilaq ad neṭṭef deg-sent les valeurs de justice, de résistance, d wayen nniḍen. Mačči, c'est pas un cours ara wen-id-awiɣ tura, wen-id-awiɣ isallen. Ad nebdu, ma tebɣam, s terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, neɣ la Jeunesse Sportive de Kabylie. Ad d-nawi imahat ɣef l'Assemblée Générale n la LFP, akken teẓram, tella-d ussan-akini l'Assemblée Générale akini, meɛna mačči Crif Mellal i d-yekkan di temlilit-akini, ɛla ḥsab akken d-banent ttṣawer i d-yeffɣen sɣur la LFP, d Nassim Ben Abderrahman, le DG n la JSK, i d-yekkan, donc, di temlilit-akini n la LFP, akken ad t-id-twalim di tteswira-yakini, dakini, ara wen-id-nbeggen akkagi, tettwalim Nassim Ben Abderrahman, atan rrif n umkan anda yella, ayen akini, la flèche akini jaune, atan yeqqim dihina weḥd-s. Donc, yekka-d, netta i d-yekkan, Crif Mellal ur d-yekka ara, ur s-ǧǧan ara i tikkelt nniḍen imḍebbren n la LFP, Ɛebdelkrim Medwar d wiyaḍ nniḍen yettikin yid-s, ur s-ǧǧan ara ad d-yekki, ɛla ḥsab-nsen, axaṭer suspendu, mačči ḥaca netta, ɛla kulli ḥal, llan kra iselwayen diɣen ur d-yekkan ara, iselwayen n trebbuyaɛ, ɛla ḥsab ayen d-yeffɣen ihi sɣur la LFP, nnan-ak les équipes i d-yekkan di unejmuɛ-akini, la Ligue 1, tekka-d Ɛin Mlila, CRB, Constantine, DRB Tajennant, l'ESS, JSK, Nassim Ben Abderrahman i d-yekkan, la Saoura, Lmuludya n Lezzayer, Lmuludya n Wehran, le MOB, le Nahd, l'Olympique de Lemdeyya, le Paradou akk d l'USMA. Ma d la Ligue 2, tekka-d l'ABS, l'ASO Cclef, Ɛebdelkrim Medwar, l'USM, ur ẓriɣ ma Mustɣanem neɣ ur ssineɣ la Ligue 2 anwa deg-sen. Akka d-tettwalim la JSM Béjaïa, JSMS Sṭif waqila, l'ASMO Oran, JMS nniḍen, MCEE, MCS, NCM, l'RCK, RCR, Relizane waqila, akked l'USB. Donc, d tikini i d tirebbuyaɛ i d-yekkan di l'Assemblée Générale akini i d-yellan di centre-nni technique umi qqaren n Sidi Musa, donc, rrif Lezzayer, anda ihi tekka-d la JSK s yisem neɣ i tt-id-représentin Nassim Ben Abderrahman i d-yekkan à la place n Crif Mellal. Ihi, d wakini imahat i d lexbar amezwaru i nebɣa ad t-id-nawi akka f la JSK, ad nuɣal ar wayen yessefraḥen. Ayen yessefraḥen imahat, neɣ uqbel, surfet-iyi, uqbel ayakini, ad d-nawi f les statistiques akini, anda tella-d la moyenne d'âge, win d la moyenne d'âge tid ileɛben di tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Donc, tella la moyenne d'âge de la Ligue 1, 25 iseggasen, meɛna les effectifs neɣ les effectifs des jeunes ittekkin di tilɣuɣa-yakini, la Paradou AC, 22 iseggasen, umbeɛd la JS Kabylie akked JS Saoura, 23 iseggasen di leɛmer-nsen. Ihi, d wakini i d les statistiques i d-tefka la Ligue de football professionnel. Umbeɛd hedren-d ɣef acḥal i ttaɣen niveau des salaires ileɛɛaben akini. Ihi, nnan-d belli 30 ileɛɛaben i la Ligue 1 ttaɣen azal n 3 imelyan idinaren i ccher. U la Ligue 2, les plus hauts salaires ttruḥun gar 2 imelyan neɣ 200 melyun akked 250 melyun idinaren i d-isilin, i ttaɣen di ccher. Meɛna nnan-ak la majorité tettaɣ azal seddaw melyun udinar, seddaw 100 melyun i ttaɣen. Ihi, d wakini i d les statistiques i d-tefka terbaɛt, i d-tefka la Ligue de football professionnel. Nettkemmil, nniɣ-awen ayen yessefraḥen imahat, ayen yessefraḥen d, amek i s-qqaren, d contrat-yakini yestenya Crif Mellal akk, akken ad d-yawi Guillaume Mulak, donc ad iruḥ ad yekki 5 snin dakini di la JSK, d netta yuɣalen d anemhal neɣ directeur du centre de formation, responsable des jeunes catégories, dakini di Tizi Uzzu. Donc, Guillaume Mulak akini d yiwen yettwassnen, yella di Nantes, FC Nantes, iɛedda aṭas imekwan nniḍen anda yesɛa azal, ɛla kulli ḥal, bac ad yessali u ad iɛiwen la JSK ɣer zdat. Wakini lexbar yessefraḥen, xas akkenni llan kra n lmacakil sya u sya, meɛna la JSK tettavansi. Tura, ma tebɣam, ad nɛeddit ɣer kra n waddal, akk ciṭuḥ n tsertit imahat, imahat d tiɣri-yakini i d-yefka Crif Mellal, bac akken ad ruḥen wid iḥemmlen la JSK, yenna-t-id s yisem-is, s yisem n la JSK, bac ad d-kkin di yiwet tikli azekka di tama n Bgayet, d tikli uɛiwen neɣ de solidarité, de soutien, marche populaire, azekka, donc, semman-as, donc, de soutien la marche populaire, azekka di Bgayet. Ma tebɣam, ad s-id-nsel d acu i d-yenna Crif Mellal, akkagi srid, srewt-as-id. Surfet-iyi kan dqiqa, ad t-id-rreɣ ar dagi. Azul fell-awen, voilà, la JSK, la direction de la JSK, elle va profiter de la date du 1er mai pour souhaiter à tous les travailleurs algériens une bonne fête. Et puis, en tant que la nouvelle direction de la JSK, c'est bien, on va apporter notre soutien, et on fait appel à tout le, à Izzayriyen, à Tizzayriyin, anda ma llan, bac ad ilin azekka de la marche organisée le comité de coordination de soutien au projet de Cevital. Ilaq ad nili azekka dinna di Bgayet, en masse, bac akken ad d-nini basta lḥeqra, bac akken ad demander la libération immédiatement de Mass Isɛad Rebrab. Mass Isɛad Rebrab, Isɛad Rebrab d amdan i iḥemmlen tamurt-is, d amdan i yesseftin aṭas les projets dagi di tmurt n Lezzayer, d amdan i d-ikkayen la richesse di tmurt-nneɣ, et l'emploi, tout ça, ilaq ad nbeddet yid-s pour un seul mot d'ordre de la libération de Mass Isɛad Rebrab. Nekkni ilaq ad nili akk azekka en force dinna deg umkan bac ad nini Ilaq Mass Saɛd Rebab ad s-serrḥen, ad d-yuɣal s imawlan-is, ad d-yuɣal ar lxedma-ines, anda yesɛa aṭas n lxedmat yettraǧun. Tettwalim tamurt-nneɣ ass-agi teḥwaǧ kul amdan yebɣan ad yebnu Lezzayer uzekka, kra amdan yebɣan ad tili Lezzayer tajdidt, kra amdan yebɣan ad dduklen Izzayriyen, ad as-nini aql-aneɣ dagi, ad nedduklet pour une Algérie meilleure, pour une démocratie majeure, afus deg ufus, bac akken ad nsellek tamurt-nneɣ d asawen. Voilà, ihi d awal-nni Crif Ummal, ass-akini, ɣef winat-akini, ɣef ayen d-yellan. Salam ɛlikum, Ujbara Ḥakim. Yewwi-d awal ass-akini, d la chaîne web n la JSK i d-yewwi awal-akini, yenna-d ilaq ad rzun Izzayriyen la marche akini akken ad ɛiwnen, wa ṭelben ad d-yeffeɣ Mass Isɛad Rebrab, yettwaṭṭfen ɣer lḥebs n leɛḍil, d yiwet taluft i t-id-tabaɛ teɣdemt neɣ la justice, yenna-d ihi ilaq ad rzun, ad ɛiwnen, wa d-inin ṣṣut-nsen bac ad d-yeffeɣ Mass Isɛad Rebrab, i ttrajun aṭas isenfaren, aṭas les projets, bac ad taẓ tmurt n Lezzayer ar zdat, ɛla ḥsab Crif Mellal, akka d-yenna. Ihi d wakini i d asali wis nniḍen, i nebɣa ad d-nawi. Tura ma tebɣam ad nuɣal ɣer yisallen nniḍen i yeɛnan dakini l'actualité dakini ɣur-neɣ, ur tettut ara kan uqbel ad nettixer ɣef temsalt-akini neɣ ɣef l'actualité n la JSK. La JSK, timlilit-ines i tettheggi ara d-yilin ass n 11 mayu zdat n Qsenṭina, donc ass n 11 mayu ilaq ad theggi iman-is mliḥ akken ad d-terbeḥ, ad d-tawi les points bac ad teqqim di le podium anda ad telɛeb la compétition africaine d winna aseggas-agi xir uzekka, xir useggas nniḍen, ma yella wamek, ɛla kulli ḥal. Tura ma nɛeddi ma tebɣam ar l'actualité générale, bɣiɣ kan ad nebdu l'actualité générale n wass-akini s yiwen usenfar n lebni n yiwen n lakul alemmas, neɣ aɣerbaz alemmas di tama n At Meḥmud, neɣ di tama n Tagemmunt Ɛezzuz, di Bni Dwala, i iḥebsen acḥal ayagi tura, azal n 3 iseggasen, akken t-id-yenna uselway aqdim n tɣiwant akini, taɣiwant n At Meḥmud, Mass Sliman Ɛalem, i d-yessufɣen yiwen, yesma-yas n SOS, ma tebɣam ad d-twalim, même yewwi-d l'image di la page Facebook-ines, anda i d-yenna ilaq les autorités ad ɛejlen asenfar akini. Donc, ma tebɣam ad wen-t-id-ɣreɣ, en même temps tzemrem ad t-id-découvrim, ad tettwalim-d mliḥ l'écriture. Mass Sliman Ɛalem yenna-d: je lance un SOS aux autorités de wilaya de Tizi Ouzou, à leur tête monsieur le wali et le directeur de l'éducation, pour agir dans les plus brefs délais afin de mettre un terme au retard qu'enregistre la construction du CEM base 5 de la commune d'Aït Mahmoud, implanté au chef-lieu de Tagemmunt Ɛezzuz. Umbeɛd, juste après ça, yefka-d le panneau de réalisation, donc réalisation d'un collège type base 5 en remplacement Aït Mahmoud, maître de l'ouvrage, c'est, yefka-d akk ayen, tzemrem ad t-id-teɣrem dinna. Ayen i d-yefka, ayen yebna ad t-ssalin, ad d-yebnu 18 n ccher, meɛna taggara atan yeɛḍel, yeqqim acḥal ayagi tura, 2015, ḥseb-as tura, normalement 2016, 2017, normalement ad yefteḥ. Malheureusement, akka d-tettwalim, yeḥbes usenfar akini, ulin-d kan les gros œuvres, ulin-d kra n les gros œuvres, mazal aṭas yettrajun leqdic akini, usenfar akini, donc le CEM akini. Voilà, donc ma tebɣam tura ad nɛeddi ɣer tteswira-yakini n Tizi Uzzu, tettwalim le centre-ville Tizi Uzzu, tawit-id rond-point tazniqt-nni n tlemmast n temdint i yettwassnen aṭas. Muqlet acḥal tecbeḥ temdint n Tizi Wezzu, mi ara tettwaliḍ akkagi, meɛna tesɛa kra imekwan ur cbiḥen ara. D acu ur cbiḥen ara? Newwi-d yakan fell-as, newwi-d ɣef tikini i yettréservin aṭas, aṭas. Iḍelli ɛeddaɣ un axe dakini, un petit axe kan i lḥiɣ di temdint n Tizi Wezzu, ufiɣ-d iɛajaba acḥal yettréservin imekwan zdat les commerces merra. Ma tkemmel akkagi, ur ẓriɣ ara anda ara ttgarin wid i d-yettruḥun deg idurar, wid i d-yettruḥun i temdinin nniḍen, ma kul yiwen ad yesrusuy ikajuten zdat lkumirs-nsen. Akka d-twalim wikini, akk diɣenni, ma tebɣam ad twalim tteswira nniḍen, ha-t-a diɣenni, wa d ikersiyen, wa d kul yiwen d acu yesrusuy, mbeɛd ad wen-id-sdukleɣ kra n ttṣawer, ad twalim kul yiwen d acu i d-yesrusuy, bac ur yettaǧǧa ara ad yettréservi iman-is, amer lebɣi, ay akk ur d-yessil ara, ilaq ad yeḥbes wayakini, ilaq ad ḥerken les responsables concernés, ilaq ad ḥerken akken ad kksen l'image-agi, l'image-agi diri-tt, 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 mačči d kra. Ar zdat, ma tkemmel akka, kul yiwen ad yettaǧǧa ar zdat-s, anda ara ttaǧǧan yimdanen tikerrayt-nsen, wid ara d-iruḥen ɣer temdint n Tizi Wezzu, neɣ wid ara ineqlen quartier ɣer wayeḍ. Am ara teẓrem diɣenni, llan wid xedmen pratiquement d ssnasel i s-ttréservin imekwan-akini, ladɣa dans certains quartiers, kra n leḥwari, xedmen d ssnasel bac akkenni ad iruḥ ad igari netta ar anda yebɣa ad iruḥ, imi ara d-yuɣal ilaq ad d-yaf amkan i s-ihegga, mačči d tagi d tamɛict n temdint, ayakini ur ilaq ara, ilaq ad yeḥbes. Ihi, d waki i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Tura nɛeddi-t ɣer les petites annonces, ma tebɣam, ḥawceɣ-awen-id kra les petites annonces, le mur de Tizi Ouzou. Donc, akka tettwalim, yella yiwen yebɣa ad yessekru yiwen n local n 30 mètres carrés, siwlet-as ɣer 05 50 61 59 78. Dagi i tlemmast n temdint, d acu ur d-yenni ara exactement anwa lbâtiment-nneɣ, ur yessin ara ad yekkommuniki mliḥ, isers-d d lwi un local akked numéro-ines, siwlet ar numéro. Ma d wayeḍ diɣenni yebɣa ad yessekru yiwen l'appartement n tlata texxamin di centre ville Tizi Ouzou. Numéro-ines akka t-id-tettwalim, 06 98 23 79 22. Ma d wayeḍ yebɣa ad yessekru sin les appartements au premier étage, 9-5, 120 mètres carrés, akked 9-3, 80 mètres carrés, comme espace commercial ou profession libérale ou autre au centre de Tizi Ouzou, la rue Abane Ramdane. Numéro-ines 05 58 22 87 67. Donc, tikini i les annonces timezwura, llant kra les annonces nniḍen, ma tebɣam, yella yiwen yebɣa, un particulier yebɣa ad yezzenz axxam, la superficie-ines 72 lmitrat, une nouvelle ville Tizi Ouzou, yesɛa l'acte, yesɛa livret foncier, deuxième étage, commodité, climatiseur, chauffe-bain, deux balcons, téléphone 06 65 21 87 19. Si ça vous intéresse, atan yella, tzemrem ad terzum ɣur-s. Ad d-iniɣ kan, uqbel ad nkemmel, imahat llant les annonces nniḍen, mais d acu, ad neḥbes kan dakini ass-agi, axaṭer nniɣ-tent-id iḍelli. Ma tebɣam ad twalim les annonces, ruḥet ɣer le site akini, toutizi.com, www.toutizi.com, anda ara tafem les annonces akini merra, ad tafem d'autres annonces diɣenni, aṭas n leḥwayeǧ i yettilin di le site akini, toutizi.com, le site akini-nneɣ, nekkni i t-yettjirin. Tzemrem même ad d-tefkem les annonces-nwen, ad tent-id-nexdem dakini. Donc tzemrem ad tceyyɛem ar kabylienewsyahoo.fr neɣ ad aɣ-d-tessiwlem ar 07 72 13 88 88. Ad wen-id-nefk, ad wen-id-nini amek ara txedmem bac ad d-tesɛeddim les annonces-nwen gratuitement, ad tent-id-nawi dakini di l'émission akini, u diɣenni ad tent-id-nawi di le site akini, toutizi.com. Voilà, c'est le site internet-nneɣ. Voilà, balak ad ɛeddiɣ ɣer uḥric aneggaru, aḥric aneggaru d aḥric n yidles, ad d-nawi ass-akini ɣef ujdid amaynut di tẓuri neɣ di la culture, ad d-nawi ɣef inaẓuren-nneɣ, inaẓuren i d-issufuɣen des albums, ma tebɣam ad nwali ijdiden, d acu i d-yeffɣen d amaynut, ad nebdu timahat s Karim Xelfawi i d-yessufɣen yiwen n l'album melmi kan, donc isemma-yas Ufir, Ufir, voilà, l'album akini aṭas n tuɣac yellan deg-s, akka d-tettwalim dihina, les titres-nsent, Rran-k d amsil, Lfiraq, Lḥif, zzin-d akk sya u sya, zzin-d akk sya u sya, yefna-k ṣṣber ay ul-iw, Ufir, la chanson phare, donc l'album akini, Izem, Cerrew ar wul, ulawen, umbeɛd Ufir instrumental, voilà, donc ad t-id-découvrim ma tebɣam l'album akini, yettnuz-d akini di temdint n Tizi Wezzu, wid yeznuzuyen les albums akini. Umbeɛd yella diɣen yessufeɣ-d Muḥ Ṭaher, Muḥ Ṭaher yessufeɣ-d yiwen l'album, akka tettwalim dakini l'album-ines, Muḥ Ṭaher yessufeɣ-d aṭas n tezlatin i d-yellan deg-s, Tazemmurt, Zzher, Ugadeɣ, Taguma akk ad tbeddel, Taguma ad tbeddel, Aẓerkuṭif, Aẓerkuṭif, voilà, surfet-iyi ma yella ur ssineɣ ara ad d-ɣreɣ, voilà, donc Muḥ Ṭaher i d-yessufɣen l'album akini ajdid. Umbeɛd syin akkin yella Kamal Si Muḥemmed, diɣen yessufeɣ-d un album isemma-yas Gar iḍelli d wass-a. Gar iḍelli d wass-a, akka tettwalim, Kamal Si Muḥemmed, donc yessufeɣ-d Gar iḍelli d wass-a, umbeɛd atan les titres neɣ tizlatin-ines, Ḥemmleɣ-k, Ussan-nni, Aẓar, Yir abrid, Fell-am, Tayri, voilà, setta neɣ 12 tezlatin i d-yessufeɣ, donc Kamal Si Muḥemmed, ma tebɣam ad d-taɣem l'album-ines. Ilaq kan ad teẓrem, les albums ttnuzun gar 13000 akk d 15000 en général, dakini di temdint n Tizi Wezzu. Idir Akeffadu, newwi-d kan awal fell-as iḍelli, Amguḍ ula aḥriq, Amguḍ ula aḥriq, nouvel album useggas-agi i d-yessufeɣ Idir Akeffadu, Idir Akeffadu, donc yessufeɣ-d aṭas n tezlatin, akka tettwalim, Amguḍ ula aḥriq, yečča-yaɣ deg usirem, Lmektub, Ay aqelmun s iḍarren, Am uxelxal, Ers-d ay iḍes, Tajmilt i yemma. Voilà, donc wakini d Idir Akeffadu i d-yessufɣen l'album. Dakini Ǧamal Amaziɣ, donc Tamurt-iw d Lezzayer, i s-isemma i l'album-ines, akka tettwalim avec des photos akked personnalité i ikecmen deg umezruy, Si Lḥewwas, Ɛmiruc, Krim Belqasem, Ɛebban Remḍan, anwa widak akk i d-yekkan dihina, yefka-d ṣṣurat-nsen, u yewwi-d donc ccna fell-asen d tajmilt, Tamurt-iw d Lezzayer, Tewɛer tannumi, D abrid ɣer wissen, Ay ul ur, lmuhim, tettwalim-d, ma tzemrem ad tt-id-teɣrem nekkini, tiswiɛin ur d-ɣareɣ ara, certains caractères ttruḥen-iyi, Tayri n lmuḥal, voilà, donc ma tebɣam ad d-taɣem, donc, Ǧamal Amaziɣ, netta i d-yessufɣen l'album-agi. Ad uɣaleɣ i ma ar uḥbib-nneɣ Idir Belli, i d-yessufɣen yiwen sslam, sslam d tamedyazt s lmusiqa, d yiwen yewwi-d isefra lɛali, isefra lɛali, tzemrem ad t-id-taɣem, leqdic lɛali i ixeddem dima Yidir Bellali, i ufin ttsellim, yewwi-t-id yiwen ubrid ar dakini, yewwi-d awal ɣef wayakini, tzemrem ad tṛumantim, nesɛedda-d kra deg-s, i sslam-akini. Ma tebɣam ad t-id-taɣem, atan yella dakini, di temdint n Tizi Uzzu. Sin akin yella Ǧamal Kalun, gar yinzizen, l'album i d-yessufeɣ ula d netta melmi kan, donc tzemrem ad terzum, yettɣenni mliḥ tuɣac moderne, Ǧamal Kalun, tuɣac moderne, ixeddem, tzemrem ad terzum, ad t-id-taɣem l'album-ines, voilà, Ǧamal Kalun, c'est un grand artiste, lḥaqiqa. Yettɣenni yiwet tezlatin douce, moderne, avec l'arpège, akken, voilà, on vous le recommande. Ǧamal Kalun, nḥemmel ad nsel tuɣac-is. Ɣer i taggara, yella Ḥsen Ḥarruc, a yelli-s n taddart-iw, teǧǧiḍ-iyi, d le titre n l'album-ines, donc, voilà, cbiḍ Rebbi sliɣ taɣect-akini iɣenna-tt diɣen, ur ẓriɣ ama kif kif, ma ur tt-sliɣ ara, ɛla kulli ḥal, tin Ḥsen Ḥarruc. Sliɣ tin, amek i s-qqaren, sliɣ déjà taɣect-akini, Remḍan Meccac i tt-iɣennan, iɣenna yiwet taɣect-akini tecbeḥ mliḥ, yiwet tezlit d lɛali-tt. Remḍan Meccac yettɣenni diɣenni leɣna lɛali, nniɣ-as ḥedd iberdan ma nufa amek ad t-id-neɛreḍ, ad ɣ-id-yawi cwiya ɣef ccna-ines, ma yella wamek, ma yebɣa. U diɣenni ad d-smektiɣ wid yebɣan, inaẓuren ad d-qeddmen le produit-nsen di l'émission-agi-nneɣ, nekkni on est prêt ad t-id-nqeddem, ad nqeddem leqdic-nsen. Win yebɣan diɣenni ad s-nxedem tadwilt spéciale, ad d-iqeddem tizlatin-ines, akka des extraits, wa t-nesteqsi ɣef umecwar-ines, ɣef leqdic-ines, ad d-ikuntakti kan ar 07 72 13 88 88. Ma yettu, ttruḥut ar le site-agi, ur tettut ara le site-agi-nni, ad tafem www.toutizi.com, dinna llant les références-nneɣ, kabylenews.fr, la boîte email, numéro n téléphone, d wayen nniḍen. Donc, tzemrem, tesɛam kul amek ara d-tuxmem, voilà. Tura ad nuɣal ar l'agenda uzekka, d acu ara yilin azekka, ḥaca Rebbi yeẓran. Meɛna ad d-iniɣ kan, lmezwir, ad d-iniɣ belli azekka ad d-tili yiwet n temlilit n le FFS, dagini, ukabar n le FFS, ad d-iniɣ ɣef 9, mačči azekka, surfet-iyi, surfet-iyi, mačči azekka, ass n lǧemɛa, ad d-tili yiwet n temlilit tsertit, donc ukabar n le FFS, ɣef 9:30, d timlilit imeɣnasen-ines ara d-yemlilen dagini, donc, i siège fédéral dagi n Tizi Uzzu. Tella-d yakan iḍelli yiwet n temlilit, ad ɛiwden ad sqerdcen tilufa, axaṭer teẓram le FFS yesɛa kra n temsal ḥercawen daxel-is, balak d ayen ara ten-yeǧǧen imeɣnasen ad ṣeffin timsal n way gar-asen, u ad ɛiwden ad kemmlen amecwar i sen-id-yegzem, i sen-id-yemmel Ayt Ḥmed, Ḥusin Ayt Ḥmed, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Azekka tella yiwet n temlilit tussnant, neɣ une rencontre scientifique, din deg sbiṭar asdawan n temdint n Tizi Uzzu, Muḥemmed Nadir, donc le CHU de Tizi Uzzu, ad d-tili yiwet n temlilit tussnant ɣef la vitamine D. La vitamine D d lɛali-tt i yiɣsan, d lɛali-tt. Donc, ad sqerdcen, ad d-inin amek, d ayen yeɛnan ɛla kulli ḥal imejjayen akked les pharmaciens. Donc, voilà, ad d-tili temlilit-agi-nni. Ass n lǧemɛa, imahat, ad d-tuɣal temlilit i d-yettilin kul ass n lǧemɛa, temlilit, mačči d tikli, bɣiɣ ad d-iniɣ tikli, ass n lǧemɛa ad d-tili dakini di Tizi Wezzu. Ihi, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Tura, akken walaɣ, apparemment ur teqwam ara. Donc, ad neḥbes kan tadwilt akini, azekka ad d-nuɣal ticki teqwam, ticki teqwam, ad neqqim aṭas, ad nqeṣṣer. Ma d ass-akini, ad tt-negzem kan dakini, ad wen-iniɣ, qeddmeɣ-awen-d l'essentiel de l'actualité. Nekkini, l'actualité mkul ass ad tt-id-ttqeddimeɣ, ma d les débats, en fonction de la participation-nwen. Deg ma tellam aṭas, deg ma ad nexdem débat. Ma ulac, ur teqwam ara, pour moi c'est une vidéo, ad twalim isallen i d-nettqeddim dakini, ayen yeɛnan, ayen akk i icudden ɣer temɛict-nneɣ dakini di temdint n Tizi Wezzu. Donc, d wikini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, balak ad nfak kan s yiwet tteswira d lɛali-tt, ad d-nuɣal ɣur-s, bɣiɣ ad d-nuɣal ɣer tteswira-yakini, voilà, wid ixeddmen, issexdamen idrimen-nsen, ssexdamen idrimen-nsen deg wayen lɛali, wakini d win i ikesben le véhicule akini aménagé neɣ l'ambulance akini, i tama Iɛeẓẓugen, anda wakini yesɛa snat tkeṛṛusin, nnan-d snat neɣ tlata akya, yuɣ-itent-id, yeṭṭef-asent icufuren, yeṭṭef-asen wid i tent-isselḥayen, anda ttneqqilent les malades gratuitement, ticki yiwen yenḍer, ur yesɛi ara ttawil bac ad iɣer les ambulances-nni ttxelliṣen, zemren ad ssiwlen ɣer numru-yina i d-tettwalim, di tama Iɛeẓẓugen, Buzgan, Illuyen, akkit, anda, ɛla ḥsab akken nesla, akken i ɣ-t-id-nnan deg umkan, nnan xeddmen baṭel, ttneqqilen ama d les malades, ama surtout ticki ara yaweḍ yiwen, leɛfu Rebbi, ttɛawanen diɣen, ttneqqilen lǧetta-nsen ar tuddar akken ad ten-neḍlen. Donc, c'est un coup de main d lɛali-t, voilà, ad ten-iɛin Rebbi, inchallah, ad rebḥen fell-as. Voilà. Donc, newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Ma tebɣam ad fetḥeɣ amikru pour quelques instants, ma yella wara d-yessiwlen, ma yella wara d-yessiwlen, ad nehder ciṭuḥ, ma ulac, ad newwet, ad nɛeddi, ladɣa imi walaɣ ur teqwam ara ass-akini, ur ẓriɣ ara, nekkini leqdic-agi, ɛla kulli ḥal, ad kemmleɣ akken t-bdiɣ. Deg ma tellam, merḥba yes-wen. Deg ma txuṣṣem, Allah ɣaleb, nekkni ad nkemmel leqdic-nneɣ. Ce serait dommage, c'est pas mal. Ce serait dommage, ur ẓriɣ ara anwa i d-yessawalen, yenna-ak il y a un problème de connexion. Tzemreḍ tura ad d-tessiwleḍ, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, aql-aɣ dakini en direct. Voilà. Le micro, il est ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem. D waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ akkagi tura, nefka-d l'essentiel, ça fait 36 minutes ayakini tura i heddreɣ, i wen-id-fkiɣ isallen. À vous, à vous la parole, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad neqqim akka waḥed n 5 dqayeq, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, allons-y. Type de tranche. الله أعلم. Mais il y a un gros mais, il y a un gros mais, c'est-à-dire, حنا نتسناو la suite. D'après moi, je prédis. De son et de chemin. Asawaḍ ɣur-wen. Surfet-iyi kan, yewweḍ-d kan lexbar, à confirmer ɛla kulli ḥal, yeḍra-d yiwen ubaxix deg ubrid, di tama Uẓeffun, deg umkan umi qqaren Ḥakimi, donc, Gat Rhuna, deg Uẓeffun, anda, ɛla ḥsab srid i d-yeffɣen à confirmer, yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen wid i d-yekkan i tkeryas ixedmen l'accident, u diɣen ttwajerḥen tlata yemdanen, waqila tama n Meqleɛ, ɛla ḥsab akken i d-yeffeɣ usali-agi-nni, ad yeɛfu Rebbi wigi yewwḍen leɛfu Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet ṛṛeḥma, ad s-yeɛfu Rebbi ncallah, u ad d-yefk ṣṣber i imawlan-is, u nettmenni ccfa s lɛejlan i wid yettwajerḥen. Voilà, donc, nettkemmil srid-nneɣ, ad nernu kra, ma tebɣam ad d-tikim, ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Ihi akka, tadwilt-nneɣ tewweḍ-d ar taggara-ines, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ɣef 8 d asawen, akken ad d-nawi diɣen isallen nniḍen, wa d-nawi amaynut, wa d-neḥku ayen nezmer ɣef temɛict-nneɣ dagi di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, akk diɣen tarbaɛt n ddabex uḍar n la JSK. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.